Je vous supplie, toutes et tous qui me regardez du coin de l'œil, regardez du coin de la pièce aux allures familières, aux murs graniteux, aux lichens en tapisserie, aux apics. Retenez-moi quand Lubac m'aspire. Quand je veux voir le sang des monts, que j'arpente le paysage, que mon doigt veut suivre les lignes des fleuves, pitié. Qu'on me dise où sont les veines de la roche, qu'on m'en serre et j'étoufferai. La vibration singulière, les bruyères, l'écho du flanc, la brume en lumière. Là-bas, l'oracle. Comme immergé dans une eau noire. Immergé dans la terre, oracle en dedans, de la pièce, de l'espace caverneux, oracle inhabité. L'appel, le son devrait troubler les murs et les sols, devrait mouvoir les vignes, détacher les séracs. Il n'en est rien dans l'ombre du nord. L'oracle est quotidien. Quand le doigt veut suivre les murs, veut suivre les sols, les monts, leur sang, quand on veut la nuit étalée sur une paroi courbée par-dessus soi, quand Lubac, j'entends. J'ai désiré le reflet des falaises, comme un enfant. Je me suis dit, tiens les arbres, abattus, couchés dans la pente et qui renvoient l'eau noire, lumineuse, dans laquelle j'entends un visage, la pente achevée par une courbe ogamique, bien raide. J'ai sillonné entre les écumes. Tiens, inonder le jour, avec des plaques comme vêtements de roche à moitié vertes, roses. Dans le dessus de mon bras des picotements aidants, le dessus de la tête encore aussi rose étalée, creux d'un chaos, qui fuit. Quelque part de l'écume, lumineuse, et j'entends un visage érectile. Désiré des vers sangés, comme un réseau de rayons de reflets exhibés une fourche, 1000. Tiens, le spectre indiscret dessus la peau insulte, du sud je m'étoufferai en écume et fiel. Entre les dents, les failles, fissures et crevasses comme, au soleil, un enfant hésitant. De la vallée irait boire la javel. Derrière les paumes, la tension après les doigts, le frottement et enfin, le frisson. Comme un enrobage ou une chape de laine assez lourde, comme un sort à la chaleur conduite à travers l'air, lui-même une couverture vaporeuse. Jacques, vois comme je pends à tes cordes et vois comme elles m'entourent de soie. J'ai sur le dos un manteau d'érable et je ne connais que des solutions imaginaires à l'asphyxie par violoncelle. Je ne connais que 3 airs, l'un fluide et qui perd son temps à résonner, l'autre, comme j'ai dit, qui couvre, et l'autre encore plein de chaleur étrangère, plein de lumière sans sel. Jacques, mon frère, Jacques, sais-tu que les manteaux ne devraient pas être en érable ou en épicéa? Ils devraient être la voile d'un radeau et un singe cynocéphale le conduirait et on raconterait des histoires. Sur le temps, les paysages, on serait simple ensemble, enrobés. Derrière les paumes, dit-on, se trouve un petit muscle à donner. C'est un petit muscle à musique, à violoncelle, par exemple. Il se sent seul, Jacques, tu te rends compte, il tourne en rond, il poursuit sa queue, il fugue. Petit muscle à donner sur le banc, et derrière les paumes s'énestrogir, il manque de lion, il avance sans savoir où il va ni comment, il va. Il fait 3 pas en avant, Jacques, tu te marres, 7 pas en arrière, 13 de côté,
pour tendre son cœur comme un arc chez Eugène. Derrière les paumes, dit-on, une petite mare qui fleurit, pour offrir un violoncelle qui court très vite et qui est comme un lion, en statue, sur une place. Tu es tombé à vélo, Jacques d'ailleurs, et tu ne t'étais pas fait très mal. Le lion t'avait un peu rattrapé. Derrière les paumes, c'est pour ça. La mare, le muscle, il s'est souvenu du frisson. Tu as eu envie d'offrir ton manteau d'érable pour le remercier.